Maaih Iu-Mienh camv nyei zoux ging ngou ndeic 20 acre hnangv. Longc deix dien ndau-deic se aqc duqv tiuv gaeng-zuangx nyei jauv weic bun nie haih nyiemz daaih. Maaih zuangx nyei mienh camv nyei mangc buatc jiex daaih nyei ziangh hoc, ging ngou maiv nzueic yaac hei jienv njiec. Nie maiv haih samx wuom benx, ga'naaiv zuangx maiv haih henv ndongc ninh horpc zuqc cuotv nyei. Yaac zuqc jaa buonc camv jienv faaux cingx duqv ging ngou longx jiex daaih. Naaiv deix kuonx naanh laaix nie nqaai waaic jienv njiec, qiemx zuqc daux nqaang bun nie aengx nyiemz faaux nyei jauv. Zoux ndeic mienh qiemx zuqc haih yungz bun ndau nyiemz faaux daaih. Beiv hnangv zuqc zorpc nie-buonc fai laih gaeng-zuangx njiec benx buonc, maiv zeiz longc ndie-peux nyei buonc. Naaiv diuh video gorngv taux longc nie-buonc weic tengx bun nie haih longx nyiemz wangc siangx. Wangc siangx nyei nie haih yungz ging ngou wangc siangx daaih. Leiz Nathan caux Faam benx jiez gorn zuangx ging ngou nyei mienh. Ninh mbuo duqv dingc hnyouv longc nie-buonc an nzong ninh mbuo ndeic. Yiem naaiv ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo nyei ndeic caux ninh mbuo zoux ndeic nyei lienh liz. Yie mbuo heuc Faam Fin. Yie yiem Janx-Laauv deic-bung cuotv seix. Yie daaih yiem naaiv deic-bung, yiem naaiv deic-bung yiem 1985 hnyangx wuov. Liuz nor, taux naaiv deic-bung daaih yie zoux sou, liuz yie ziangx mingh, liuz yie zoux gong. Liuz zinh ndaangc yie mbuo, yie yiem Oakland, liuz yie mbuo biaux faaux jienv Portland, yie mbuo jienv Portland liuz, yie zoux wuov home visitor, yie mingh mangc fu'jueiv dongh dauh dauh maa yungz dauh dauh fu'jueiv wuov njaaux ninh mbuo hnangv dorh fu'jueiv. Liuz zoux gau nqa'haav liuz yie jangc dorn ninh ndortv go mingh, ninh nor yie mbuo nzuonx naaiv daaih. Nzuonx naaiv daaih yie mbuo lorz mv duqv gong zoux lorqc, liuz nor yie mbuo daaih lorz gong zoux yaac haiz aqc nyei, weic zuqc maaih fu'jueiv faix daaih liuz nor, maiv daaih dorh fu'jueiv mingh zoux sou liuz nor aqc nyei, liuz nor yie mbuo daaih zoux ndeic. Yie mbuo jiex jaang zoux duqv 3 hnyangx hnangv, yie mbuo mv haih, yie mbuo jiex jaang hoqc hnangv oc. And how many years have you been farming? Yie mbuo zoux duqv 3 hnyangx. Okay. And how many acres? Yie mbuo ih zanc zoux nyei mborn mv qongx naaiv nor, yie mbuo zoux 3 acre lengh. Lamh deix gauh 4 acre. Yie mbuo maaih deix nyei maengx wuov watermelon wuov 1 acre lengh diqv dien. What all do you grow, produce? Yie mbuo zuangx ging ngou, yie mbuo zuangx deix lai, yie mbuo ganh nyanc, yie mbuo zuangx guaa hlo haic. Mv baac gauh camv jiex zuangx ging ngou. Yie mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung, yie mbuo domh mienh daaih mbuo zoux ndeic, yie se hnoi yaac mv maaih wuov bui orqc, daaih kungx longc wuov mbuo daaih hnangv loz-hnoi mbuo ndeic naaic daaih mv maaih bui, mbuo mv longc hnyouv liuz nor, yie mbuo ih zanc zoux, yie mbuo zoux duqv 3 hnyangx aqv. Ih zanc naaiv zoux gau liuz buatc wuov nie yaac ngaengc liuz, hnoi zuangx ga'naaiv daaih yaac maiv benx liuz nor, yie caux wuov naaic mienh muoz-doic ninh gorngv, ov, naaiv mbuo longc bui camv, zoux lauh daaih bui camv daaih liuz hnangv nor. Liuz nor yie mbuo caux wuov deix janx gorx mbuo ninh gorngv liuz nor, ninh gorngv maaih norm โครงการ nor, ninh mbuo haih tengx mbuo, tengx duqv mbuo mangc gaax, seix mangc gaax longc wuov hnangv gorngv nor, ndiangx-normh fai dongh wuov ndiangx-normh haaix nor morc daaih orqc, liuz nor heuc compost wuov, liuz nor yie mbuo oix seix mangc nor, hnamv daaih tengx duqv nyei. Zoux daaih naaic bun mbuo yaac hnamv daaih nyanc yaac gauh tengx duqv mbuo, mbuo yaac mv nangc gamh nziex orqc, liuz nor mbuo oix seix mangc. Ninh mbuo nyei muoz-doic oix hiuv taux miev-buonc, ziouc maaih deix waac naaic taux Nathan caux Faam. Ga'naaiv daaih camv guai naaic zoux hnyungv, duqv corngh hlo gorx, naaic hnyungv aqv. Luoqc corngh mbuo nyei wuov. Orv, naaic ninh wuov, dauh janx-gorx gorx ninh mbuo gorngv maaih, ninh gorngv bun hnoi maaih deix ninh gorngv ninh mbuo tengx mbuo, mangc gaax gorngv mbuo mv oix longc buix liuz cun hnoi dorh deix ga'naaiv daaih tengx mbuo bun an jienv mbuo nyei ndau liuz cun hnoi zoux bun zuangx ga'naaiv longx nor. Naaic longc hnyouv zoux daaih mv baeqc. Naaic wuov ndiangx-normh lorz haaix dongh wuov deix mbuo hnangv gorngv mbuo every other week dongh wuov mbuo nyei mbuo guangc la'fapv liuz cun hnoi mbuo aengx zorqv deix wuov, mbuo japv wuov deix miev lorz haaix fai mbuo gatv mbuo japv mbuo grass wuov orqc, deix wuov miev lorz haaix dapv dapv jienv ga'naaiv tongx maeng wuov, dongh deix ga'naaiv naaic ninh zoux daaih benx compost nor. Nyungc compost naaic mingh haaix lorz daaih? Naaic zoux mbuo zuqc bieqc wuov Yellow Page mv fai dongh ninh mbuo heuc wuov Craigslist maaih mv bei lorqc, ninh heuc wuov under compost nyei, composting mv bei lorqc. Orv, zanc naaiv lorqc, se gorngv mbuo beiv dongh wuov fertilizer zanc naaic gauh zanc gauh tengx duqv lorqc, gauh tengx. Tengx nyungc hnangv haaix nor tengx? Tengx naaic zuangx bun mbuo zuangx Lai zuangx hnangv gorngv ninh jieqv bun yie mbuo zuangx njien-youh naaic hnamv daaih tengx duqv camv nyei, mv baac yie mbuo seix mangc hnangv nor hnamv daaih tengx duqv nyei lorqc. Janx cuotv TV la'haaix nor, bieqc gorngv taux dongh wuov organic nyei jauv la'haaix nor, buatc longc camv nyei oc. Ninh gorngv yie mbuo longc naaic nor hnamv daaih tengx duqv nyei lorqc. An miev buonx longx jiex nyei ziangh hoc se dongh nqa'haav duqv ciou plastic caux wuom-ndiepv jaang cuotv nqoi ging-ngouh liuz, yaac duqv lai yuonh naaic deix louh liuz liuz, maaih maaic miev buonx yiem naaic wuonc ndau nyei. Maaih deix maaic benx ton, maaih deix maaic benx yard, se feix bung cubic yard, 3 feet, mbaaix 3 feet, aengx mbaaix 3 feet. 1 ton nyei miev buonx se maaih 2 yard bienx. Horpc maaiz miev buonx nyei ziangh hoc. Da'yietv se qiemx zuqc hiuv duqv miev buonx mbu'ziex, longc 5 mingh taux 10 ton doix 1 acre. Da'nyeic maaic buonx nyei dorngx maaic benx yard fai ton. 1 ton se benx 2 yard bienx. Da'faam, ninh ndongc haaix jaaix, beiv mangc jaax-zinh. Nyungc zeiv, miev buonx 49 ndorn doix 1 ton, 49 ndorn doix 2 yard bienx se 19 ndorn 60 cent doix 1 yard, fai miev buonx 17 ndorn doix 1 yard. Se gorngv meih longc 2 yard bienx naaic benx 42 ndorn 50 cent doix 1 ton. Da'feix, maaic miev buonx nyei dorngx tengx fungx yaac caeqv muonc nyei fai? Yietc nzunc se ndongc haaix jaaix? Da'hmz, haaix zanc caux haaix ndau meih oix fungx miev buonx mingh? Gauh longx jiex bun zorpc miev buonx nyei ziangh hoc se dongh ciou liuz plastic caux wuom-ndiepv jaang nyei louh ging-ngouh ndau liuz caux louh liuz duqv lai yuonh jiex liuz nyei. Da'luoqc, kungx maaih 50% nyei nitrogen butv yiem daauh hnyangx hnangv. Zengc njiec nyei wuov deix butv borqv jienv mingh yiem ganh deix hnyangx-daauh. ATTRA caux UCCE maaih nangv nyei, hungh hec bieqc hnyouv nyei za'eix caux naaiv deix jauv-louc. Da'yietv se qiemx zuqc hiuv duqv miev buonx mbu'ziex, longc 5 mingh taux 10 ton doix 1 acre. Da'nyeic maaic buonx nyei dorngx maaic benx yard fai ton. 1 ton se benx 2 yard bienx. Da'faam, ninh ndongc haaix jaaix, beiv mangc jaax-zinh. Da'feix, maaic miev buonx nyei dorngx tengx fungx yaac caeqv muonc nyei fai? Yietc nzunc se ndongc haaix jaaix? Da'hmz, haaix zanc caux haaix ndau meih oix fungx miev buonx mingh? Da'luoqc, kungx maaih 50% nyei nitrogen butv yiem daauh hnyangx hnangv. Zengc njiec nyei wuov deix butv borqv jienv mingh yiem ganh deix hnyangx-daauh. Bun ziangh cun nyei ging-ngouh naaiv zuqc an 200 pound nitrogen doix 1 acre. Naaiv deix miev buonx nyei soux mouc zuqc maaih 10 ton doix 1 acre fai 25 yard doix 1 acre. Yietc zungv miev maeng buonx maaih 1% nyei nitrogen, hietv 1 ton fai 2000 pound miev buonx haih butv duqv 20 pound nyei nitrogen. 10 ton nyei miev buonx haih butv duqv 200 pound nyei nitrogen. Mv baac hnangv ndie-peux nyei buonx, yiem miev buonx nyei nitrogen se gauh donx. Kungx maaih yietc buonc 200 pound nyei butv yiem ih hnyangx nyei gaeng-zuangx hnangv, se duqv 100 pound nyei nitrogen bun ih hnyangx hnangv. Zengc njiec nyei nitrogen oix butv yiem ganh deix hnyangx-zingh, borqv yiem ih hnyangx mingh wuov douc. Nitrogen se longx jiex butv cuotv zoqc nyei. Gauh longx se yietc norm yietc norm leiz-baaix nyei butv jienv mingh dorng cun-ciou. Hnangv naaic nor longc miev buonx nyei jauv mienh maiv nangc zoux. Mv baac se gorngv meih longc triple 15, naaiv se 15, 15, 15, norm-norm leiz-baaix meih haih bungx naaiv deix buonx. Zoqc nyei yangh wuom-ndiepv jauv mingh yaac duqv nyei. Yietc mbuoqc 50 pound haih maaih 15% nitrogen, fai 7 pound bienx nyei nitrogen doix yietc mbuoqc. Naaiv se miev maeng buonx nyei fun-dauh. Ging-ngouh qiemx zuqc leih mv go 200 pound nitrogen doix 1 acre. Miev maeng buonx mbuoqc duqv 1% nyei nitrogen. 1 ton mbuoqc duqv 2000 pound. 2000 pound nyei miev maeng buonx se duqv 20 pound nyei nitrogen. 10 ton fai 200,000 pound duqv 200 pound nitrogen. Mv baac zuqc bieqc hnyouv taux miev buonx Kungx yietc buonc nyei 200 pauh butv duqv yiem ih hnyangx nyei gaeng-zuangx hnangv, se 100 pauh nyei nitrogen bun taux ih hnyangx. Se gorngv meih longc Triple 15 nyei buonc, naaiv se peux nyei jauv. Triple 15 nyei buonc se maaih 15% nitrogen, 15% phosphorus, aengx caux 15% potassium, NPK. Yietc pauh nyei buonc se maaih 15% nitrogen. Yietc mbuoqc 50 pauh nyei buonc se maaih siec pauh buonc nyei nitrogen. 10 mbuoqc nyei 50 pauh doix 1 acre fai 75 pauh nyei nitrogen doix 1 acre. Jangx jienv meih nyei nqingh nqou gauh longx, maiv dungx zoux yietc nzunc an nzengc yietc zungv nitrogen, mv baac ziangh norm cun-ciou nyei an. Maaih ganh diuh jauv meih haih zorpc mi'aqv buonc caux ndie-peux buonc nyei. Longc 200 pauh nitrogen doix 1 acre, se longc 10 ton fai 200,000 pauh nyei mi'aqv buonc, zorpc taux 100 pauh nitrogen wuom-buonc doix cun-ciou, fai longc 200 pauh nitrogen doix 1 acre, se longc 10 ton fai 200,000 pauh mi'aqv buonc, zorpc caux 50 pauh nyei Triple 15, juqv mbuoqc bienx nyei 50 pauh nitrogen nyei wuom-buonc doix cun-ciou. Longc mi'aqv buonc zorpc caux nie. Nathan caux Farm duqv tengx ninh mbuo nyei ndau longx, yaac haih beu taux ninh mbuo nyei nqingh nqou miuc nyiemz nzueic, yaac haih duqv nqingh nqou biouv longx wangc siangx faaux.